Ichennau vannoi leiset ahin, twipi nga a akikhen in, hiche ho lah a chu Pacific Ocean kiti hi alen pen in, alet dan hi 165 million square kilometer a len ahin. Alet val jeh a chun, hiche Pacific Ocean chunga chu kong khat aman jongle holdoh hahsa tah ahi ati uvin ahi. Tunia hi, pasal khat hiche twipi lentah chunga ni 438 aga um thu isei diu ahi. Chule hichepa hin twipi chunga ga um ding mong monga che jong hilou. Ahivangin, mihem twipi chunga um sot pen hina world record khat jong aboldoh kholon ahi. Hichepa min chu Jose Salvador Alvarenga akitin. Ama hi Pacific Ocean twipi chunga ni 438 aga um in, hiche jong chu feet 7 a sao boat neocha chunga um ahi. Tua hi, hichepa chu ipi dinga, hiche Pacific Ocean twipi lentah chunga chu gache a, hitabang vangsetna chu agatoh ham, ana sei u hite. Akum ahile 2012 kum chu ahin, achenna mun hi Mexico gam a Costa Azul kiti mun chu ahin, chule ama hi kum 36 a upa ahitan ahi. 2012 kum date 17 November ni a chun, aloi khat toh nga man dingin akondoh lhonin, amani lunggel a chun, hiche twipi chunga chu pungkah 30 bou um ding, chujou tengle hung kinungle ding ti lunggel anei lhon ahin. Hijeh a chu amani chun imacha spare ahiloule extra akipoh lhon pon, neh ding jong khatvei neh kham ding bou akipoh lhonin ahi. Kilometer 120 lang gamlha a ache jou lhon ahin, nga matna ding len ho chu twi lah a asep lha lhonin ahile, hetman lou kah in, hui le go hattah a ahung nung tan ahile, amanin jong kihinsona dingin, alen lhon chu twi lah a asep lha lhonin, inlang jonin ahung lhai lhon tan ahi. Pungkah ijat ham ahung lhai jou lhon a hi, gal a kona amani chenna kho jong chu agalmu thei lhon tan, kilometer 20 ham bou a hi kikah ahitan. Ahivangin vangset umtah in, akong tol lhon machine chu ahung se tan ahile, aban alhai be thei lhon tapon, akitang den lhon tan ahi. Kong japna ding ima anei lhon lou jeh a chun, kong sunga radio signal kipehtohna hiche a kona chu polanga a boss te chu signal ape lhonin, amani ahin puidoh lhon ding chu angah lhon tan ahile, hitia anga nga lhon kah a chun, amani vangin atoh lou jong himai thei intin, hiche radio battery jong chu ahung bei kit tan ahi. Polanga um ho toh jong akihouto thei tapon, chule huipi le gopi hattah chu gamlha tah a ahin dalhah lhon ahitah jeh a chu, hilang chan hung lhung dinga agingcha lhon pon, hijeh a chu amani ahin puidoh diu chu amoh nga jing lhon tan ahile, ginchat lou le gelphah lou lang tah in hui hattah ahung hangin, hiche hui chun akong lhon chu twi lai langin ol ol in apuilut kit tan. Kilometer 20 ham bou a kigamlha, akho amu lhon jong chu ol ol in amang deu deu kit tan ahi. A boss pa chun signal amuna lah ho chu mi ahol dingin asolin ahivangin amaho chun agamu jou lhon pon. Jose le aloipa jong twipi chunga aum lhonna chu ni 5 lang ahitan, kilometer 450 langa kigamlha a aum lhon tan ahi. Jose le aloipa chun signal gapeh theina ding flare gun ahiloule meikhu pot thei imacha anei lhon lou jeh a chu asohcha ding ahingdoh dingin akigingcha lhon tapon. Neh ding jong khatvei neh kham ding bou akipoh lhon ahi jeh a chu, neh ding ahung bei tan ahile, vacha hung leng le akong chunga hung tou ho chu aman lhon in, akom lah a nga lhai le ho chu mat thei dan dan a aman lhon in, kihinsona dingin ahingsan in ane lhon tan. Don ding twi ho jong, gotwi kong sunga um ho chu bottle khat na hi akikoi lhon in adon lhon in, twi abei phat le, nga thi ho ahiloule, sumkong thi ho chu bottle a akoi lhon in adon ji lhon in ahi. Lha 4 lha 5 lang se hi, hiti chun twi chunga chu genthei tah le hahsa tah a hinkho amang lhon in ahile, Jose loipa chun, hiche hahsatna ho chu athoh jou tapon, chuphat in ama chu twi lah a akichom lhan achangseh in akithat tan ahi. Jose chun aloipa umchan chu apun alheh in, ama jong akigel in, genthei tah le hahsa tah a athi di thotho hitia um sangin, twi lah a kichop lha a thi ding ti lunggel anei jeh in, ahivangin itiham khat na eipanpi ding ahung khah le ti lunggel anei kit jeh a chu, genthei jongle hahsa jongle hiche boat neocha chunga chu atou jing in ahi. Hiti chun ani ani in Jose touna kong chu agamlha deu, agamlha deu jing tan. Kholgilna nei hon asei dan in, Jose umna mun hi Pacific Ocean chung hijongle mun thipna pen ahin, thilpo le cargo kong ho jeng in jong amoh ho pa lou dan in jong asei in ahi. Itiham khat na kong len ho hiche lang side akom lah ho a chu che jongleu, Jose touna kong chu kong neo ahi jeh a, mu hahsan te jong ati uvin ahi. Jose jong kihoupi ding loi jong neilou in, ni phabep se hi kong chunga chu achangseh a atou jing tan ahile, nikhat hi gal a kona cargo kong khat hung lhai hi amu tan. Chuphat in Jose jong boat neocha chunga chu akichom in, akikou in, akhut ajap in, ahivangin hiche cargo kong chun ol ol in adalha mang jel tan ahi. Chuphat in Jose chu dam le bitna in lang kile ding tahsanna percent 1 jeng jong anei tapon. chule aumna chu kilometer 8000 langa kigamlha ana hitan ahi. Hijongle gentheite hahsate panpi jing Pathen chun athi ding aphal lou hintin, 2014 January date 30 ni ahin, Josh chun akong kom lah a jubi khat le ni twi chunga hung kilap le chu amu phat in, island koma um hiding in akigingmo tan. Aman jong avelen ahile, gal a kona island khat chu amu tan ahi. Josh chun ajo khat le hui hattah in eilhoh mang kit khante ti akichah jeh a chu, kong sunga kona akichom lhan twi ajap tho tan ahi. Josh jong chomkhat jouvin hahsatah a hiche island chu agalhung tan ahile, island a chu in neocha ana um in, hiche in neocha a chu island a ana cheng ho, local mi ho ana um uvin ahi. Hiche chu Josh in ni 438 jou a leichung alho kitna ahilouleh amihem chanpi ho toh akimu kitna ahi. Hiche island chu Ebon Atoll akitin, ithem khat na Josh chu hiche island a kitang den lou a chu chebe jing hen lang hile Philippine lang galhung ding in jong asei uvin ahi. Hiche island a kona chu, hiche island a umte chun Josh chu a in langa ahin sol uvin, in ahung lhun in Josh chun 438 days kiti lekha khat ajih in, ahivang in vangset umtah in, aloipa inkote chun aloipa thi dan ima ahet lou u ahi jeh a chu, Josh chu aloipa athat e ati uvin case abol khum uvin ahi. Hichan hin akichai tai.